iti kada Holy Week, nagbalinan at tradisyon dagiti Katoliko ti bisita iglesia. Saan na bumaba iti pito a simbaan ti rumbeng a bisitaen dagiti deboto. Dito'y da nga iabkas dagiti kararagda para iti panagrigat ken panakatay ni Hesu Kristo. Kadaywan a maangay ti bisita iglesia no Huwebes Santo ken Biyernes Santo. Ket dito'y kagayan mga ka-Solid North, saan apaudi ti maysa kadagiti pakabigbigan, saan laeng nga iti kagayan, ngem ket di iti intero a pagilian. Kunada nga rod, Katu kabing ko, magadet sa ngaw, marimi magapot ya ugali, nga umang mabisita ka ni Our Lady of Piat. ti pakasaritaan ti Our Lady of Piat ket nangrugi iti 1604. Apaman nga inpan ti Dominican Friars dito'y Pilipinas, tinangisit nga imahen Birheng Maria manipod Macau. Ti orihinal anagan ti imahe ket Nuestra Señora del Santísimo Rosario at ti kayat na sawen Our Lady of the Holy Rosary. Iti agdama adda ti imahe iti Basilica Minore of Our Lady of Piat iti Piat, Cagayan. So nung nandito na siya, may mga miracle siyang nagawa. Nung time, ang kwento ng ng mother ko, kwento ng mother ko noon sa akin, walang ulan noon. Walang ulan. Tapos may isang babae daw na nagsabi na mag-novena kayo ng 9 days. Nag-novena sila ng days. Tapos yung pang-siyam na araw niya, ipoproposition siya sa buong lungsod dito sa municipality ng Piat. Then after ng prosesyon, biglang buhos ng ulan. Sumagmamanupay kadagiti milagro a napasamak ket ti panaglaing dagiti masakit akas ken ni Doña Ines Magilabon. Ken ti panangisalbar na iti maysa a bangka a napuan ti pasaheros manipod Pamplona agingga apari idi June 2, 1735. Dito sa Piat, dinarayo ito ng mga devotees ng Our Lady of Piat sa buong mundo. Dito, pinapadala yung mga kanilang petition kasi naniniwala sila na lahat ng petition nila dito sa Piat na dinadala ay natutupad dahil sa kahilingan at ipinagdarasal ng ating Our Lady of Piat. Tapnon makumpleto mga ka-Solid North ti pito a simbaan. Bisitaen pay dagiti maipagpanpanakkel a simbaan dito'y Cagayan. Kas iti Santo Domingo de Guzman Parish iti Lalo, St. Philomene Church iti Alcala, St. Peter Telmo iti Apari, St. James Parish iti Igig, St. Catherine of Alexandria Church iti Gattaran, St. Peter Metropolitan Cathedral dito'y Tuguegarao City, St. Vincent Ferrer Parish Church iti Solana, ken ti Holy Guardian Angels Parish and Old Century Spanish Belfry iti Tuaw. Nika Jane Ganoy, Balitang Solid North.